Ya ka Aura Designer Wear kawa jooh em ha Ladthadlaboh Jowai da pynkynriah noh ya ka cha Passah Colony Lumpyrtuh Mihmyntdu, wei da wai paidbah ya ka leh ynne ka sngi. Chwa u wai paidbah da em i ngooh blai wa da pyndep da u Kerhum Pakyntein, ha chirup i emlang kiwa ha yung ha sem ki yong Passah. Ha kani ka Aura Designer Wear kamwa man kattæ ye u yoh du ki thad ki sula kynthai donhi khynnah wa waheh, katwa ki yong chynrang wan daw wai hadien. Kamtæ da kyntu ya ki paidbah wow li mih cha kani ka Aura Designer Wear, yow yoh ya ki thad ki sula katkam i kwah i yoosuk yong ki hei dor iwa biang.